Azul fell-awen. Ad nexdem une chanson n Ḥnifa, netta anda s-teqqar i urgaz ruḥ ad truḥeḍ. Le duo netta d Slimani. Le mode d lɛaraq, la première fois i d-nexdem la chaîne-agi une chanson n lɛaraq. Ṭṭabeɛ-ines d lɛaraq, voilà. Au diapason i tella, la gamme-ines, la gamme de do. Akka. La gamme. La gamme, c'est la gamme de do. Après, igad yebɣan ad ẓren la différence entre la gamme et ṭṭabeɛ. Ṭṭabeɛ, c'est, amek ara d-nini, ṭṭabeɛ, c'est un air. C'est une mélodie spéciale, voilà. Donc, le mode yesɛa l'air-ines particulier. Akka, yesɛa la mélodie-ines, neɣ la musique-ines, neɣ les notes-ines, voilà, c'est i t-id-yettbegginen belli l'air-nni, belli, voilà, d ṭṭabeɛ fyan neɣ d ṭṭabeɛ fyan. C'est un air. Ma d la gamme, c'est un, voilà, c'est la gamme, d amkan anda iɣenni umdan, neɣ anda iɣenni ufennan, neɣ, voilà, c'est une gamme, d amkan, c'est un ensemble de notes, diɣ, bien sûr, mačči d yiwet la note kan i d la gamme, akka, mačči d la note-agi kan. Ad d-iniɣ, par exemple, la gamme de do, akka, la gamme de do. Après, bien sûr, mačči d la note-agi kan. Akka, c'est un ensemble de notes, la gamme. Mačči kan d yiwet la note. Akka, acu tebna, bien sûr, ɣef anda terra taɛqiḍ, la gamme-ines, anda tettfakka, voilà. Yella wanda i tbeddu diɣ dinna. Mais anda tettfakka la chanson, din i d la gamme-ines. Hedreɣ déjà, steqsan-iyi-d acu la différence, puisque llan kra i d-isteqsan acu la différence yellan. Voilà, la différence, d ayen, d l'air, c'est une mélodie, ṭṭabeɛ, c'est une mélodie. La gamme d amkan anda iɣenni ufennan. Am tagi tura, la gamme-ines, la gamme de do i s-texdem. Akka, d lɛaraq. Lɛaraq, c'est un air, c'est une mélodie. Ṭṭabeɛ. Ad t-id-netbeɛ, ad nuɣal ɣur-s. Voilà, s-d-ɛiwdeɣ s ttawil. Dagi, dagi i txeddem la note-agi, atta. Tagi akk d tagi, snat-agi timeqqranin, tagi akk d tagi. La première et la troisième. S-d-ɛiwdeɣ i le refrain-agi s ttawil, uqbel ad s-ssayiɣ. Tlata-agi, ha? Ass-aya. Voilà, tanemmirt ar tikkelt nniḍen.